Nyob zoo na, hnub no ces peb tuaj saib lawv ua peb tus hlob Tub Lis lub tsev na, ces tus noob xaum tseem qaib ua su. Tab tom tseem qaib ne, coj pais ua su. Lawv thiab ob peb leeg tiag na. Peb hlob Tub nkawd lub tsev ces nws tsis vov laib saud, muab xeem kas xim vov tau tab sis mas tsis tau xov li, tsis muaj dab tsi xov li ces fiab cov ntxais vaj xov xov vaj coj los thaiv xwb ces zoo nkaus li zoo yam li qhov nej pom no xwb na. Saib lub tsev ces yeej Cov txiv neej tsis khoom nyob ces peb cov poj niam tuaj xov no na yom. Peb yuav tuaj pab nkawd xov tsev os. Peb ua su no tas tso peb mam li xov na. Cov txiv neej ces pais saib teb tas, pais xauj teb yuav pais luaj teb thiab ces no khwv lub caij no ces tsis muaj neeg khoom nyob ces peb tab tom ua su noj, ces ua su noj tso nej mam caum peb seb peb ho yuav xov tau li cas na. Peb tuaj pab hlob Tub nkawd ua tsev na. Los no. Ua tsev nqaij yig puab na. Xws no ces muab txhoov tag nrho na, npaj coj mus hau na. Txhoov tag na ces coj pais hau los es caum caum kuv pais hau nqaij qaib peb noj na. Los tag cas muab hau kiag na. Peb muab hau tau los seb ntxim qab npaum li cas os. Peb hlob Tub nkawd ces tsis muaj tshob li na, muaj lub tshob toj siab no kho siab tiag tiag thiab, pom lub tshob no ces kuv twb kho siab na. Txhab dej na, cov dej rau kua tsawg zog ces muab txhab dej rau. Cov zaub no, cov zaub no ces muab txhem coj mus xyaw cov nqaij qaib pas tab hau ntawm ne. Zaub paj ntxim qab tiag tiag li na. Nim no ces yog kuv me na. No ces yog kuv tus nyab, nws txaj txaj muag no na. Nws txawm txaj txaj muag, nws tsis tau tawm dua li no. Ces twb muab zaub hau kiag xyaw cov nqaij qaib na. Ntxim qab tshaj plaws li os, cov zaub paj thiab xyaw tus qaib mas ntxim qab tiag tiag na. Tab tom ib lub kua mov ncu lawm thiab, khuv qhib lub kua mov no. Cov mov mas dawb paug ntxim qab tiag tiag na. No yog peb niag khu ua na. Kuv tus noog yog tus ua lauj kaub mov thiab nws ua zaub peb noj tib si na. Lauj kaub zaub ntxim qab thiab lauj kaub mov los ntxim qab thiab, ho tus neeg los kuj zoo nkauj ntxim hlub thiab, tus neeg khu thiab tuaj. Tus neeg kuj zoo zoo nkauj kawg na. Zoo nkauj thiab ua zaub ua mov ntxim qab kawg nkaus na. No ces yog peb ua noj su na yom, noj su tuaj pab hlob Tub nkawd ua tsev ces wb tuaj ua su rau lawv noj na. Hau zaub paj xyaw nqaij qaib ntxim qab tiag li na. No ces yog peb hlob Tub tsev na, xov vov tau tab sis mas tsis tau xov yom, ces vov xas kas xis thiab os, ces nkawd kuj tsis muaj nyiaj xov thiab ces nkawd muab ntxais vaj los xov li no rau lam nyob xwb na. Ces peb tus niam ntxawm nkawd kuj tuaj yees yees peb hlob Tub nkawd lub tsev no ces kuj muaj ib tug tij laug Yog peb cov Hmoob Lauj thiab yom, nyob sab ub nws pom ces nws kuj hlub hlub ces nws kuj pab tau qhov nyiaj los xov nkawd tsev. Tus ua hauj lwm pem no ces yog Tub Lis tus tub na. Ces kuj zoo siab tshaj plaws thiab ua tsaug rau qhov tus aib ntawd pom nws ho hlub hlub yom. No ces tab tom yuav the qha na, the qha tag ces mam li xov yom. No ces tab tom yawm xab zeb los yuav do xis mas the qha na. Nws tab tom yawm xab zeb nqa los the qha na. Yawm tau ib pawg na na. Ces tsoom yawm pob zeb rau thiab los? Yawm xab zeb thiab yawm pob zeb thiab muab xis mas sib tos ces mam li coj the qha na. Tub Lis tus tub yeej loj kawg thiab tiav txiv thiab ces nws txiv tsis nyob los nws txiv muab xis moj rau nws kom nws ua tsev ces nws txiv pais ua zog thiab na. Khwv tshaj plaws li os, khwv hnub noj hnub xwb na. Cov xab zeb ob pawg ho cov pob zeb ib pawg yom. Tam sim no ces tab tom muab xis mas thiab xab zeb do sib xyaw na, ces yuav muab do the qha na. Ces tab tom muab do do, ces yuav rau dej rau ces yuav muab the qha na. Tsis muaj neeg tuaj pab ua li os, khwv kawg nkaus li na. Twb 1 moos tawm thiab tsis tau noj su, tab tom yuav rau su noj xwb no ces kuv phob nkawd tab tom khawb khawb no ces yuav muab ntoo thaiv rau ces yuav hliv xis mas na. Tam sim no ces muab xis mas thiab pob zeb, xub zeb sib do tag ces tab tom muab pob zeb rau. Yawm pob zeb pes rau ntawm cov xis mas ces mam li hliv dej rau ces mam do na. Koj yawm pob zeb leej puas sab na? Sab tshaj yawm xub zeb, pob zeb tsawg thoob na? 15 los? Koj twb yawm tsawg thoob os? Koj twb yawm tsawg thoob lawm? Plaub thoob. Tsis maj mam yawm noj su tas peb mam li yawm. Los hliv rau na. No ces peb los rau kiag mov noj na, los npaj rau su noj. Noj mov nplaum, qab tshaj plaws. Npaj rau su noj ces qab kawg li os, peb tsis muaj rooj noj mov li ces rau nws lub niag no xwb na. Hu tuav kom qab tshaj plaws. Saib peb cov zaub cov mov ze seb puas ntxim qab na, seb nej puas nrog peb xis thiab. Paj, neb noj mov puas qab? Qab kawg li puas yog? Tshaib plab kawg as. Ntev mas tau noj zog xwb mas qab tshaj plaws li yom. Lig lig os, tam sim no ces twb yog 1 moos tawm as. Tais nqaij mas ntxim qab tas siab na, tais zaub xya nqaij, zaub paj xya nqaij qaib ntxim qab kawg nkaus li. Ces los nrog peb noj ke na cov phooj ywg na. Nws mas tsis chim siab quaj quaj. Pluas su no mas ntxim qab tshaj plaws thiab ho nyob rau puag saum roob thiab mas laj siab kawg na yom. Peb lub roob Thav Lav Vej ces yog lub no tab sis mas xyov tiag nruab hnub los zoo nkaus li muaj huab li, huab tseem muab pos tas li thiab ces pom tsis tshua tseeb. Kho siab kawg li os, peb hlob Tub Lis nkawd nyob puag saum roob xwb ces nkawd nyob puag saum roob, peb nyob puag hauv tiaj. Ces no peb nyob saum nkawd tsev na, yau zoo nkauj kawg nkaus li os. Nkawd nyob tau qhov kho kho siab kawg li. Nkawd mas rau siab rau mov kawg. Ib pluas mov no mas yeej ntxim qab tiag tiag li na, kho siab kawg. Lub tshob no ces twb yog lub tshob toj siab tiag tiag li. Lub tshob pem toj siab mas haus dej qab qab kawg li. Pob lwm ib tag kis no ib tav su no ces tshaib tshaib plab li. Tub Vam Neej thiab nyab Vam Neej, hnub no kwv Tooj Xeeb wb kuj tuaj npaj ua tub Lis lub tsev no ces khoom wb kuj yuav los txhij zog lawm, tab sis tub Lis ces cia li mus ua laib lawm xwb ces mus ua pem mus cab lawm, ces kuj tsis nyob lawm ces tab sis mas wb kuj ua yog lub tsev yuav cov kha rau nyab Neej Paub, wb kuj yog loo lawm tab sis mas hauj lwm no ntau ces tej zaum ua tsis cuag ncua pes tsawg na, hnub khoom ces tuaj ua, hnub tsis khoom ces ntshe mus hauj lwm thiab ces kuj tsis muaj kwv tij coob thiab lauj. Ob peb leeg los ib txhia niag pheej tha hauj lwm ub hauj lwm no thiab ces lawv pheej tsis tuaj pab wb thiab ces wb ob leeg xwb ces wb kuj ua tom ntej tom qab ua tej laus lawm thiab hlub tis ua ntej lawm no pheej tsis tshua paub ua thiab ces wb ua tau li cas wb kuj ua li ntawd. Tham tham li ntawd rau nyab Neej Paub thiab nyab kawg nkaus na. Ntawd na, nrog peb noj mov ua ke na. Ces los nrog peb noj ua ke os, cov khoom los kuj tuaj, cov tsis khoom los tsis tuaj na. Lub sij hawm no ces tab tom yog sij hawm pais luaj luaj teb, yuav pais luaj teb thiab ces, ces lawv pais luaj teb, cov pais luaj teb los pais luaj teb tag ces thiaj tsis khoom tuaj yom. Ces peb khoom tsawg leej los tuaj tsawg leej na. Ces los nrog peb noj ua ke os. Los nrog peb noj ua ke na, pais noj mov lawm. Peb noj mov kuj tsau tag thiab na. Noj mov tsau tag thiab ces tshuav ob peb leeg. Ces peb noj mov tsau kiag na, meej thiab tag nrho lawm ces peb yuav ntsaig mov na. No ces peb noj su tag ces los ntse xi mas hli rau ntawm no yom, ces them tus qha ntawm no ces kuj ntse tau xi mas coj los hliv rau thiab na yom. Ces no ces tab tom Tub Lis tus tub nqa xi mas los hliv rau na. Ces hnub no ces lig lig ces peb ua dab tsawg tsawg xwb os. Ces hmo no ces peb ua hliv xi mas tag rau ces tsaus ntuj thiab ces li no xwb na, tag kis mam li rov qab tuaj dua yom. Ces hnub no ces sij hawm los kuj los ntev ntev thiab ces peb ua tsev tag, tam sim no ces twb tsaus ntuj thiab ces peb mam sib ntsib rau sij hawm tshiab. Ces li ntawd na, peb ua tsaus ntuj ces peb yuav pais ua hauj lwm lawm thiab ces hmo no ces ua li no xwb tso, tag kis mam tuaj ua dua na. Ces peb mam sib ntsib dua lwm daim clip tshiab os.